Siapa Mang Badi, Mang Tangkil lo? Mang Badi. Adi kéné dutin cainé, adi. Adi kéné nyem dutin cai. Iya, lah, Panemaya, sampun Panemaya mangkin. Titiang tangkil ring Ibu, nah, sadurungan ajak titiang budal ring raja. Yén ada di déwané sing ada di dini budi, ayo pengawal. Yén seneng kali jani, ada di déwané ada di serang. Boleh kamar nanti. Sing setiap semangat. Sing ada. Bojong Madiman nggih. Rame. Wah, aja ngepel yang masih itu. Ah. Wéh, kemudian apa gitu nih? Nggih. Baos Ida Sang Prabu, pang meresik tetamanan. Harus dibersihkan, kalau tidak bisa potong kepalanya, ekornya juga dipotong, ya kan? Ini harus bersih-bersih, ya kan? Sampun bagia pisan. Sadurunge titiang sampun nunas. Yang sampun puniki wantah wekasan Palungguh Cokor I Déwa. Dong sing ada beli mabani yang berbekas itu. Dong kéngkén dong yang para pejabat. Tingkah cai ané kéné. Nyén kadén cai bena? Nyén dija pamatan cainé suba kerasa. Kang dina cara cicing singal. Wah, di bangkiang, nakit di boong, suba di boong di tenas. Melu tepang 11, duwé muri candra duwé. Ayo kéngkén, uli ditakon. Yang tinggi itu, nang pernah ibu ngatur. Ngatur, ngatur, kéngkén, nanti pernah. Bangun ibu aji bang kata, sampun ibu atur, tidak kéngkén, kéngkén. Ih, Madé, kéngkén, ih, Madé. Menjadi jaya. Apa kedengarannya? Si Patih, Bujur Patih niko. Rakyat lo mau Patih apa? Eh, Bujur Patih, barangnya tuh bongak niko. Ngomong rene, kita semua. Yén kéto pasti ko I Madé kali yuk sangkalo. Jalan terus berjalan. Eh, yén né amo bener langsat. Wah. Jelema sing ngelah pembina, jelema sing ngelah ané madan ngeliak. Bangsat. Bori Agung Cana Dwipone, tungake bongkoti. Ah, dijanji manfaat. Bangun, Mas. Jak siku, jak siku. Nyak, bangsat, nyak. Apa mirip pada bebesang cainé tekén beneh, sadoné beneh nyerét getih cainé. Mati ané nagih cai. Hé. Orang yang bener, nyerét getih cainé mati. Mati. Mirib utang di puri Candra Dwipa, kuangan kalangan kai kal nglawan iba, nu kai nglaleriang. Mawinan antosan kai kala jani ka tengah welas, kalangan rasa jani pada edasan wani. Sing malih bela teka cai mai, inget waké tugas di Paloma di Candra. Benar, benar. Jani sambung kancut cai kelawan. Nah, iba para patih merasa masinarya kai masih masinarya. Nang bang baku ini. Jangan mati salah sampian. Yén jani bapa ngedut pajalan Madé, mula ngedut ané madan ko mata. Yén lacuran pajalan bapa mati, bapa sing ada angon panak somah ngatur di tanah kepatihan. Pada diangkat menang jalan pada gelah, pang nemu gelah penyeleman Madé, pang badan belakang, pang ketutupan, pang awang, pang laku. Samangké bangkiang titiang sampun patuh. Mangda sangkan titiang wénten titiang sampun. Yén mati aluh, kuala bantang mati lekang bener. Pang sing mati lekang sungguh salah mati. Pang karuan tawang ketenan mati, aku ada bener mati. Ini sang nengenang matan gua. Kai gua biasa, Ané madan ksatria ci Pangawa. Dituntun senjata mula ksatria. Édéngan jani kemuliaan cainé. Mula mine bima. Mula saja kasinabda di yuda dituntun senjata, né senjata. Jani bapa mapesan kén cai. Da santi melasang jani bapa. Bapa ngalih sesupanan mula, nanapan para patih, jani utama ngalih mati di lanang. Hah? Jani édék. Langsung kadén cai édék. Nyén kadén cai agung tolak. Tolak, tolak. Awakné kok merah né. Mungkin yang jepun mulai. Yén mula saja wani pastika ada ya pada yuda. Karuan bapak gedé. Macam-macam ya, biar dong. Ada kesombongan. Ada siap. Ada siap. Tadi rasa tadi. Ada kesombongan. Ini spesial musibah. Yang ada musibah. Tahu sudah pasti kebiasa. Lugra, lugra, Ratu. Alah, ini pasti masalah ini. Madé adén jani lugra, lugra. Lugra. Jadi mendingan bapa nyatua kita. Dini ci patut nawang awak, nawang kuda. Bapa jelema tua sing kanti aji ci bapa wina. Kuala tongos bapa nyatua sing atur. Indah, indah. Indah yang mau bawa, Bang. Ané malu pang ci nawang. Inggih. Puri Surya Dwipa kandukang pang Puri Naga Raja. Inggih. Mawinan ujung puriné sing ada orta. Inggih, patut. Jani mawinan bapa bani ngraosang I Madé madua agung putra tuah terangké Surya Dwipa. Ané anggon bukti ké. Pustakané ané kapunut negeri itu, ané silih bapa di puri. Oh, titiang patah rahan Surya Dwipa. Pang ten sué titiang matur mangkin 60 Paman Lué. Lédang bilang ngatur titiang mangkin. Yén dumun duk ring Puri Candra Dwipa titiang matur. Minab galah nénten patut. Pastika napi malih kanggo wénten wicara. Mangkin kakatang titiang sepatutnyané akan kedua wantah ring Puri Surya. Wantah ring Surya Dwipa pamikiran Pradewa. Ruk jagat luwih dumun sangkaning Ratu Nagaraja. Sapisanan wénten makan Pradewa. Kambil pinaka rabi, minab nyungkan kayun Ida irika ring Nagaraja. Kemawon mangkin sadurung mangkin gelang pembantu. Ida Hyang Ibu, alin Paduka Cokor Déwa sampun kapandung antuk Ida Bagong Gedé ring Nagaraja, kapandung mraka mrika ka Nagaraja. Ngiring mangkin, tut puri pamargan Ida, sapisan penah Ida iraga ring puri. Ané malu. Yén kéto atur Paman. Gunung Cina gelah sing ada nén mula tuah putrané Surya Dwipa. Mula tuah pusaka tuah. Wantah patut. Iya, sané sareng nunas saja wantah patut neng singkil Pradewa. Jatuh sama Pradewa. Ya. Oh, iya, iya. Paman malu. Gunung rakang gelah. Kebayang-bayang. Iku jagat negara. Pradewa mikir makalihan lanang istri, rakan Pradewa sampun kapandung ka Nagaraja antuk kadi asuh. Meningan. Pinih becik mangkin ka Nagaraja tut puri pamargan iraga. Terus. Ngiring, ngiring, langsung ngiring. Dong suba lakar. Buin sangkaning parilaksanan mamangsa I Bli Madé Sukawati. Pang prasida ngayah siragan. Mamasih I Bli Madé jani sangkal. Tiang gelah medani jani. Ngiring sané mangkin nunas inggih. Mugi selamet. Ah, nunas icang, nunas icang. Pangéngalan ngantén, nunas icang. Ngantén, ngantén, jangan ngantén, malu beli. Menapa ben antos ngantén? Ih, pindah coba dulu. Kemudian dia ujuk-ujuk apa dia kata? Banget titiang mapinunas sing anggé. Duaning titiang rumasa ring sikil. Rasa durung titiang sumangga pacang nyari langan. Icén dumun titiang galah malih. Kanggo polih titiang ngaturang ayah sareng. Kenapa sih tahan? Suksma saking Surya Dwipa. Ratu Dwagung. Sapunapi? Madaging kadi baos Ida Dwagung Lanang. Niki wonten sikin. Dados Ida Hyang. Duaning sikin gelang. Nggih. Dados mimpi wantah semeton titiang saking jagat Surya. Aduh. Laut dari Pamrabila. Jagat Naga. Ngrubah jagat ini. Wastu, yadi kawan tiang di prasa. Puniki wantah pinaka cihna, beli pinaka putraning Surya Dwipa. Wantah mangkin. Rasa bagia pisan manah titiang. Beli wantah semeton titiang, beli wantah janu karman titiang. Wénten jagat titiang, ngantos mangkin kawawa antuk Agung Nagaraja. Di mangkin tunas titiang, punggalanipun agung. Mangkin titiang. Nyai Prabu Surya. Reramané Bagong sejak Rut wah udah mati. Dong cai mara bentuk. Yo. Dot. Mandi sing lepon bumi mati di tengah. Wong sing ngono, lawan. Uling ijin nang sini. Uling los. Uling samping. Uling mburi. Ijin cai sing awak. Yén suba cai lawan gelarang, gelarang Darma iki, wastika, pusaka dokter Kambangan. Nu senjata yang paling. Cai kena nawang. Iya, Ratu Nagaraja. Cepetan. Diam, sing sida percaya. Wah. Dori, dori, dori. Dori, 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 dori. Tawaki né kerisé né. Né madan pusaka Ki Dadah Bang. Dadah Bang. Oh. Ayo, itu. Ki keris Dadah Barang. Keris sama bangunan. Bang, bang, sorry, bang, ya, bang, ya. Boleh, Bang. Ibu sing mati jadi memori. Nggih. Nggih. Kénkén sesuahan yoni. Pindan ada pojok, kadang si caleg. Si caleg. Ini pasti akan menang. Punika mawasta Siung Wenara Wilis. Ring pasraman wénten. Wénten. Nggih. Nggih, terus. Betul. Apa kabar? Héi, yang tengah niki. Sakti. Sakti. Ya. Doduna Bariampel. Nggih. Yén nawang banda pekayané. Nggih. Rika setata. Anggo timpal-timpalé para ratuné lén. Nggih.